Kami amchaini Tiprasarok biyal jwngjal birmano kwlai tongnairokno chubanani yak tisai salbrumno samo tongo Tipra Motha. Lockdown o hati haba malkhungrok mwthakjak tongma bai thanani phainani ajiui chanani sebrok kwrwi wngwi biyalo kwlai tongnai lukurokno chubanani bagwi Tipra Motha sal koroyaui lukurokno chubanani bachalaijak. Tangsalo Radhanagar kami, Tamakari, Borokathal a kami amchaini Tiprasa lukurok lockdown o samung humung kwrwi hati haba kaimaya mwthakjak tongma bai chukya wngwi tongnairokno mairum yaphalaikha. Mothani tangphang andongrok kok narwkthani saka, thwngkwrwng bodol bai gwdaliya lockdown o biyal chukya wngwi jwngjalo kwlai tongnai kamini Tiprasarokno bubagrani dagimung bai Tipra Mothani wngwi chubanani se phaio hwnwi. Puilano khorok nuwaiwi bubagrano khulumung yapharo tei o amchaini jotto takhuk tei bukhuksongno je oro chini Tipra Mothani wngwi chubachu kisa nanani phainai kami lukurokno belai belai khe hambai ma yapharo. O lockdown ni jorao chwng nugwi tongo kami kami o kisa chamung short wng tongbaikha, hwnkhe sudu mairum ya, mairum rwgwi kwbangma manthai je mana muchungmani amo maya wng tongmani. Tongo yak je chukya phano je yago phaimani ok subung charimai phano ok kosom rok chwng khopsa khomnwi oro chwng chubanani phaikha. O kamini bumung khe Radhanagar. Radhanagar. Radhanagar High Secondary School. Radhanagar High Secondary School ni nokha o. High School se, High Secondary ya. High School o chwng o nokha o phai tini kisa mairum khopsa khomnwi baglai rwnani hinwi phailaikha. Logi tongo chini sir Roniel tongo. Yango sir Diraj tongo. Hwnkhe o kamini no chini adong khoroksa Tipra Mothani. Dara bumung khe Sobin. Ha? Sobin. Sobin Debbarma. Hwnkhe chwng oro Agulini phaiwi je parisak sir Roniel tongo, yang sir song tongo, yang adong song tongo. Hwnkhe oro chwng prai 50 families, 50 families no mairum je chini chuksak bubagrani dagimung bai chwng oro tini phai sokphaikha. Amo kunu chwng kosom kuphur kwkhrang hwnwi phaimani ya. Chwng je chukya borokno, chukya ni bising chuk sukya borokno chwng khopsa khomnwi je chubai mano hwnwi phailaimani. Amoni yagulo bubagra to tongo no jotono saimano bubagra bwswk jotoi samung khai tong chini o Kungbara eba Tipra Mothani bagwi ba Tiprasani bagwi Tripura hasteo tabuk kwbangma borok phatar hani kiphilwi tongo. Sudu nwng sorkarno simi buya, chini bubagrani borok yak belai khe yak kolok bo yapharjak. Sudu kok bai simi ya, rang puisa bai bo onek chubakha. Norok nugwi tongo chini Tipra Mothani hoite chwng kami kami kaisa kami bad kwrwi kho tabuk suk jotoi chwng je parisa chwng khlai tongo. O bubagrani o samung dagijakma bai chwng nogo achukna poito jora maya. Tabuk diporni chwng tabuk 3ta tamwi tongo. Haiphano chwng buini nogo achugwi rest khaina jora. Haiphano chwng Tipra Mothani adong songkam tiya. Nini ani jottoni bagwi, Tiprasani bagwi chwng o bukcha kebono horsa phano muthuya hinwi chwng swmai tangjak. A swmaini bisingtwino salsa ya salsa chwng oro baisa, oro baisa khai chwng jotono chubanani chesta khlai tongo.